Norrlenska nautakjötið. Uppskrift á góðu kvöldi. Það hefur ekki farið fram hjá neinum að stóriðja PCC rís á Bakka við Húsavík með tilheyrandi nauðsynlegum framkvæmdum eins og orkuöflun á Þeistareykjum og uppbyggingu við Húsavíkurhöfn. Heimamenn búast við því að íbúum fjölgi og merki þess sjást nú þegar á Húsavík. Nýbyggingar rísa sem þýðir að sveitarfélagið þarf meðal annars að ráðast í nauðsynlegar gatna- og veituframkvæmdir. Húsvíkingar hafa í mörg herrans ár beðið eftir uppbyggingu. Staðan í dag er þannig að það er nóg að gera hjá öllum verktökum. Gunnar, það eru mikla framkvæmdir sem að standa yfir á vegum sveitarfélagsins. Já, bæði á vegum sveitarfélagsins og PCC, samvinnuverkefni. Það er verið að byggja hús á Húsavík núna í fyrsta skipti í nokkuð langa tíma. Já, PCC er að byggja hérna 22 íbúðir á 11 lóðum, parhús, sem er bara fyrri áfangi stærri framkvæmdar. Þannig að fyrirtæki það byggir væntanlega þá fleiri íbúðir. Já, ég held að sé á stefnuskránni hjá þeim í öðrum áfanga að byggja fleiri, byggja þá einbýlishús. Þannig að þetta er alltaf blússandi uppleið. En þetta þýðir þá það að sveitarfélagið þarf að ráðast í að gera nýja götur og svo framvegis? Já, sveitarfélagið stendur raunverulega fyrir þeim hluta framkvæmdarinnar að gera göturnar og lagnir, heitt og kalt og fráveitu. Svo kemur Rarik inn í þetta með rafmagni og Míla með fjarskiptin. Þannig að þetta er heilmikið púsluspil sem að... En hvað með undirbúningurinn, ferli, það tekur töluverðan tíma, skipulagsmál og allt því um þetta? Já, þetta tekur allt sinn tíma og þarf að fara í gegnum þung skipulagsferli. Áætlanir aðrar nýbyggingar, er það þannig að einstaklingar eru að spá og spekulera? Einstaklingar eru að spá og spekulera, maður sér ekki mikla hreyfingu þar þeim megin ennþá. En ég hef nú full að trúa að það eftir að koma bara í nánustu framtíð og beinu framhaldi. Hvað segja verktakar? Það er nóg að gera hjá þeim? Nóg að gera hjá öllum. Allir sem vilja vinna geta hafa nóg fyrir stafni. Þannig ef að mig vantar iðnaðarmann hérna á morgun þá er ekkert neitt endilega alveg hlaupið að því? Nei, ég er ekki viss að hann myndi stökkva til á morgun en þeir eru nú liðlegir hérna, flestir. Húsvíkingar hafa lengi beðið eftir alvöru uppbyggingu. Já, ég held að það sé nú búið að vera svona viðvarandi í æðumörg ár að bíða eftir einhverju sem að flestir hafa nú verið orðnir svona langþreyttir á ástandinu eins og það var. En núna er það að fara að gerast? Núna er bara að brosa á öllum og allir kátir. En þegar þú talar við bæjarbúa, finnur það á tali þeirra? Er fólk að tala um þessa uppbyggingu? Já, ég skynja lítið annað en bara bjartsýni hjá fólki og ánægju með það sem er í gangi hérna, sko. En hvernig er það svona á bæjarkontornum hjá þér? Er fólk að hringja inn og svona spá hvort að sé laust húsnæði og svoleiðis? Já, maður heyrir mikið af því og í svoleiðis fólki en það er ekki mikið að fólk sé að spá í að byggja en það er mikið verið að leita leiguhúsnæði og sjálfsagt veltur það á því að menn vilja koma og þreifa fyrir sér og þannig að þeir fara að negla sér niður. En hvernig er að fá leiguhúsnæði? Það er væntanlega ekkert hlaupið að því eins og víða annars staðar? Nei, ég held að það sé bara mjög erfitt eins og staðan er í dag. En hvernig sérðu fyrir þér næstu 2-3 árin og þegar að Bakki og stóriðja þar verður komið á fullt? Ég lít mjög björtum augum til framtíðarinnar. Ég held að og við eigum eftir að við þurfum að fá fleiri fyrirtæki þarna út á Bakka. Þetta er raunlega bara fyrsta skrefið að fá PCC. Síðan þurfum við að bæta við. Við eigum nóg pláss þarna og nóg rafmagn. Þannig að þetta er bara, eins og segir, fyrsta skrefið af mörgum. Hvað með verktakarna? Hérna eru líka margir aðkomu verktakar sem eru með stór verk. Já, það er töluvert af aðkomu verktökum sem eru lykilmenn hérna í þessari uppbyggingu, sko. En öll þessi uppbygging, hún náttúrulega kemur heima samfélaginu vel? Já, hún gerir það náttúrulega og allir þessi verktakar eru skráðið þegna sveitarfélagsins í dag. Þannig að við erum komin yfir 3000 hérna
og sem er náttúrulega kannski tímabundið ástand en ég reikna nú með því að það bætist við líka þegar verktakarnir fara á. Þú ert tiltölulega nýfluttur aftur heim til Húsavíkur eftir nokkra fjarveru? Já, ég er búinn að vera í burtu í 32 ár og rataði loksins heim aftur. Og munurinn eftir þessi 32 ár? Þetta er náttúrulega að koma inn í svona uppbyggingu er gríðarlega spennandi og alveg mjög gaman að fá að taka þátt í þessu að byggja þetta upp og sjá þetta gerast. Norrlenska nautakjötið. Uppskrift af góðu kvöldi.